Txiv neej hais lus ntau tsis muaj nqis, txiv neej ua twj ywm thiaj txaus ntshai. Hauv qab no yog cuaj lo lus uas txiv neej yuav tau nco ntsoov os. Tim ib, tsis txhob lam tau lom swm nrog rau tus neeg koj yeej tsis paub. Tim ob, txhob pab lwm tus ruam ruam yom. Tim peb, tsis txhob qhia hais tias yus muaj nyiaj ntau li cas. Tim plaub, tsis txhob tham tus poj niam uas twb muaj txiv lawm yom. Tim tsib, tsis txhob coj yus tus poj niam mus ntsib phooj ywg. Tim rau, tsis txhob nug phooj ywg tus poj niam lub hnub yug yom. Tim xya, tsis txhob ua zoo siab npau taws yooj yim rau lwm tus pom koj. Tim yim, muaj phooj ywg tsawg tsis ua cas tsuav yus nyob kaj siab. Tim cuaj, tau raug caw mus noj mov, nco ntsoov saib lub sij hawm luag caw koj mus noj mov nawb. Caw ib hnub ua ntej yog nco txog thiab saib muaj nuj nqis. Caw ib sij hawm ua ntej yog hu ua qhua, hu rau kom paub, hu rau kom muaj. Caw thaum uas tab tom noj mov yog hu rau kom puv lub chaw zaum xwb os yom.